Alun cukuik sakilo lai deh. Ka tabali lai bareh deh. Malang bana nasib awak. Ko bana. Dek a Mak malang-malang, Mak? Eh, paruntuangan induak ciko mah, Nak, ah. Manga juo lai? Bareh ndak ado di rumah deh. Tu jua lai ko, ha? Eh, kalau cukuik sakilo lai deh. Alah, lah cukuik. Mailiah jalan, Mak piliah mah sadeko dapek lah, lah 4 minggu sadeko dapeknyo. Ya, Mak tambah lah, cari ciek lai. Eh, bapo caro lai, Nak? Lai. Tu baa lai? Ari musim pangujan kini ndak talok, Amak sakik kapalo anak, Amak kalua baitu ah. Oh, tu baa ndak makan awak beko doh? Ado bareh deh. Jaguang batang ah, umpang ah isi. Iyo tu ndak makan awak beko doh, kalau ndak Mak jua iko. Itulah. Ah, jawi ado. Jawi ado duo iku di kandang tu, Nak, ah. Ah, tu? Rencana Amak itu nan ka Amak jua siku lai. Lai ado kau kenalan, ah, toke jawi? Ado bana. Acolah kau telepon toke jawi tu ka kenyak. Ah, kalau lai tajua jawi tu beko lai Amak agiah den. Dapek makan kini, Nak, tigo kali sahari, Nak, tu lah basyukur kau, malanjo nan kau pikian. Jawi nan ka Amak jua mintak lanjo saketeknyo, mamanih lo Amak bagai. Bahematlah kau lai mah, cuko kehidupan kito, Nak, ah. Hemat nan ka dihematkan tu indak lo ado doh, Mak. Kau tolong dah, ado mamiliah-miliah sarok aia JJ ke, ah. Ah, dapek kau balanjo mah. Ndak itu doh, jawi tu lah jua, pado mamiliah itu. Ah, kau telepon toke tu lah, kau suruah kenyak. Oh, jadi. Ketek, sudah padiah pawik den, ah. Ah, tunggu Amak siko yo. Yo, capek saketek. Telepon lah nyo lo. Tunggu yo. Halo. Halo. Halo, Pak Jawi. Halo. Halo. Halo, Pak, Pak Jawi. Ah, Pak Jawi. Yo. Ah, iyo, Apak ka mancari jawi kan? Iyo. Ah, iko sadang ado bana jawinyo, Pak. Duo iku. Tapi siku nan ka dijuanyo. Oh. Ah, buliah Apak caliak kamari. Jadi? Ah, cuman, kalau jawi tu beko tajua, misalnyo, ko misalnyo 5 juta gitu kan. Iyo. Ah, Apak agiah awak 500. Oh, ah, gitu. Ah, lokasi wak Solok, Pak. Ayo, eh, Solok. Lokasi, iyo. Awak shareloc yo, Pak. Iyo. Ah, lokasi shareloc yo, Pak. Kau awak kirim shareloc-nyo, Pak. Oke? Jadi, oke, oke, oke. Oke, Pak Jawi. Iyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyo kecek ndak jauah deh. Tau-tau jauah. Shareloc apo kan nyo sasek-sasek den kan ai. Ni iko paja kan. Oi. Ko Apak Jawi kecek kau tadi, ah. Kiliang gadang, kiliang pendek. Ko mantap undangan awak ni, Pak. Apo carito kau? Tapi masalah jawi. Iyo. Iko ado jawi. Amak den punyo jawi. Tu? Ah, jawi ko kan duo iko. Iyo. Ado, nyo jua di amak den siku. Ha, tu ah. Ha. Jadi kalau jawi ko lai deal beko rundingan awak ko nak. Iyo. Tapi untuak den agiah motoi. Pitih masuak di kau deh. Oh, iyolah. Baa. Buliah dicaliak contoh barangnyo ado di balakang ini. Lai rancak jawi. Rancak jawi kamek, tapi kok kamek lai mah. Lai bauntuang di den mah. Bauntuang. Tu caliak ka kain lu. Buliah dicaliak. Lah. Kau kan lai ndak baduto ka? Indak baduto doh, kamek jawi samo jo den. Tinyanyo pitih apak beko. Eh, tanang je lah, caliak contoh barang ka balakang deh. Jadi. Oke, let's go. Wi, sabana ibo ati den mah, Wi. Lah sakian taun kito basamo, ah. Ah, sabana den ndak rela manjua kau deh. Ah, tapi den tetap bapitih deh. Tetap paso kau den jua. Ah, ibo ati den mah, Wi. Ah, sabanta deh toke tibo manjapuik kau mah. Nah. Ah, ya, antahlah. Ah, makan kau banyak-banyak deh. Ha, makanlah, sungkanlah di pawik kau. Ha. Bisuak kalau bapisah bisuak, ha, kau kana-kana den. Kau kecek tadi ndak jauah deh, tau-tau jauah. Ah, lecet sapatu bagilek den di kau. Sabarlah, Pak. Eh. Tangga pinjaik, ah. Bapo le kau, eh? Soal janji tu nyo alun tantu positif ndak positif, eh. Kau janji-janji, eh. Apak ndak ka manyasa maambiak jawi doh. Apo lo den lai manyasa tu, etek kau manyasa. Ndak den lai deh. Tangga, ha, antah apo kan, antah lai ka buliah den. Beko bali mah apak mah tokek. Banyak pitih apak mah. Masa iyo sapatu sabalah ko ndak tabali dek apak doh, sabalah rusak nyo bali sabalah lain. Ndak itu amak teh den, nak manjua apo teh. Itunyo, ha, ha, iyo. Den caliak-caliak, agak cacek jawi apak ah mah. Eh, apak caliak bana dakek-dakek. Ndak amak den apak caliak doh jawi tu, ha. Iyo. Nyo samo katigo model ni. Iyo. Eh, lah tibo kopi. Mano toke lah? Hah? Tokenyo, ko tokenyo, toke. Iko model toke jawi ah. Itu ah, model apo kecek kau lai? Ndak mayakin, lah, ndak tukang alu urang baja ka. Kurang aja kau. Tapi amak ka manjua jawi, bacakak lo. Lah, ino conde-onde model. Ndak ka bajua jawi kau. Jawi amak jua ko. Oh, iya, dia, dia. Hah? Caliaklah jawi den ko dulu ah. Iyo, bela lah kau sinan jan mangangkang, ah. Ndak ikhlas sabana mandapek jawi den ko dah. Nanti bapo lai. Gak panamo laki kau mancari jan maayak-ayak talua di rumah. Ha. Caliak lah dah, kalau jawi den ko dah tak ado cacek ciek lah deh. Mato duo, talingo duo, kaki ampek, biaso kaki duo ko jawi den ampek balabiah untuak dah duo mah. Iyo tu di jalan. Tunggu lo. Den caliak iduang lo, tak salemonyo, kai. Indak. Kalau salemon berarti. Alah sehat. Alah bahagia ubek flu. Barasiah jawi den ko badalua dalam. Jan agu lah udah lai. Iyo, barasiah samo jamak den. Ha, tu ah. Gigi lai ndak panyakik dah. Udah caliak lah gigi. Mano tahu beko antah bagauang gigi, kai. Patah salero makan. Alah, bawa udah cek lah. Gigi malam tadi. Iko lo mah toke jawi, nyo cok sampai ka gigi nyo caliak mah nak. Itu iyo, nyo mambali dah. Oi. Oi, jawi. Nyo mambali. Caliak mato kau lah, lai nak abun deh. Beko abun mato kau, rugi den bali, eh. Umpuik mati kau kato no. Gadang incek mato dek apak tu, ha. Caliak bana lah, elok-elok dek apak. Ndak gadang incek mato. Tu mato kaki kau ti gadang, eh, mato tanggu, eh, gadok ni. Incek mato jawi, Pak. Incek mato jawi. Baleh ndak usak ke? Indak. Barasiah ko mah, barasiah jawi den ko, ah. Bamandin tiok minggu, sampo Lifebuoy. Betul. Co den cek lu. Ah, udah. Dah cek, den cek susu lu. Ah, mangapo lo susu jawi lu bapacek-cek? Inyo ado ketek, ado nan gadang. Eh, kalau toke ke jan bagagah le kau. Teliti. Iko lah mancari jawi sampai-sampai ka susu nyo caliak. Jongkek lo ja, toke ko mode mah. Urang caliak sehat badan juo apo. Ah, caliak bana lah. Alah, lengkap susu, Pak. Ndak ado cacek binaso jawi den teh. Nan gadang ko, Pak, cari ah. Kalau mambali cak nan gadang, Pak, jan nan ketek, Pak. Iyo. Den tahu di nan gadang. Ah, itu makonyo. Ha, baleh lengkap susu dek, Pak. Ko simpilik, iyo. Banyak deh mah, kalau ndak simpilik ko kah? Kalau simpilik tu ndak masalah tu doh dah. Nyo dagiang tu nan paralu jawi. Indak nyo nan masalah pakai kariang kah, simpilik kariang mode-mode kau. Indak. Iko ko jawi ko dijamin dagiangnyo taba. Kalau indak picayo apak, apak esek lah dagiangnyo. Jadi. Itu oke kali lah, buat madu deh. Ndak dah. Bodi. Eh, takuyuah nyo, Piak. Ko kuniang kuyuah panai dalam nyo mode mah. Inyo ka bajua. Ah, tu apo, sasak angoknyo mungkin mah, Pak. Lah babali Adam Sari. Darahnyo tu mah. Jadi, ah, bola mato mode buleh dek Pak tu, ah. Ungu warna dek Pak, ah. Co buleh jawi kami dek Pak, ah. Bodi unciang. Ah, kini kito aben etong di siko ke, ah. Ah, kito aben buapo ko kandak manjua? Kok jawi den ko sabana tak ka bajua ka den, tapi dek nasib babare tak ado di umah, dek tapaso den jua batua. Ah, kok jawi den ko kok ditimbang mungkin 80 ton barek agak meh. Iyo, tapi. Kiro-kiro iyo. Hah. Itu kiro-kiro. Kiro-kiro. Nyo saton ko buapo on ge? Ndak tahu. Ko sapatu den ka tunggu lo. Tantang sapatu den siko lo. Apo se tadi? Rusak sai tu, kai. Hah, bagi angok lah sai tu. Eh, toke lain. Eh, tanang lah toke. Agak lain. Eh, eh. Ah, ndak namo ketek bana. Ka mambali jawi apo ka balelang di ateh sapatu ke? Iko dek gara-gara siapo ke anak kau ke? Nyo kecek dakek tadi rumah kau. Ko ndak dakek namo ko lah sainggi ongkos ka langik, ah. Toke jawi pakai ongkos lah jadi baoto deh. Iyo. Den dari joto tadi. Di kandang. Ah, ah. Ambo lah tacukia cik mato den lah. Kini kan etong kito aben lai. Iya. Ah, aben lah etong. Kok jawi den ko ndak ado cacek-cacek ko dah. Kok tanduak duo. Biaso tanduak jawi urang cieknyo. Iyo. Ko duo tanduak. Kok susu lapan. Betul. Den calian tadi susu ketek-keteknyo. Hanyo susu saparo kada. Lapan etong elok-elok ko yo. Kikik juo jawi ke, main suak-suakan. Samo jo kau kikik. Nyo nampak udak jongkek. Tu iyo. Ah, kini etong tu aben lai ya. Masa buapo ko jua jawi kau ka? 10 juta. Betul. Maha lai. Cuy, iko sehat jawi den tu yo maha nyo. Tapi dagiang taba. Taba dagiang di ateh bawah. Susu lapan. Iyo. Susu lapan. Kok tantu model itu ti samaha itu tu susu lapan nah, kau den bali lai duo nyo. Ah, tu lai dapek. Katuju lah udah nan duo nan salapan. Kok anaknyo anam beko apo kah? Kito kurang apo kah? Apo, Pak, kurang? Tu nan kecek Pak, kurang. Indak, susu dek kurang dek. Ha. Kito kurang bali 8 juta. 10 juta nyo tawar je lai. 8 juta. Bodi pisit nampak di den, martabak sangeneknyo, bapo lo ka kambang. Apo lo masalah jo martabak jawi den tu dah? Inyo pengembangan, Piak. Jadi kalau martabaknyo ko bapo, nyo kan lah itam martabak mah. Ah, tu ah. Iyo, jan jua amak den, ceh. Tu cek ado apak, manjaweknyo langsung ado apak. Apo lah cocok, lah deal. 8 juta, 8 juta. Pado mati kau nak makan. Kau nak mati lah kau sinan lah. Kau nak 8 juta 250 lah. Pakai 50 apo lah? Eh? 50 lah, nak. Oh, lah deal. Deal. Hei. 8 juta 250. Cukuik ajo lah 10 juta dah. Bali umpuik juo dah, bapo sahari tu dah ka? Umpuik mati ko apo. Kalau jua bali ko biaso tawar manawar. Lah, kalau indak den pai lah. Lai ndak nyo alu ajo awak ke, Piak. Kau caliak-caliak bana, kalau caliak tampang agak agu sana, Piak. Apo lai agu lai kau? Banyak pitih apak tu mah. Inyo ndak tampang nan dipikia nah. Ha, ha, jadi 8 juta 500 kecek tadi. 8 juta 200. Ndak betu dek, dibuek 5 juta, bapo kiro-kiro mano gadang 8,5 pado 5 juta, Piak. Paja ke pakak lai kiro. Ha? Acak 5 juta lai. Lai samo jo anak mah. Samo teliang. Ndak bagai. Nan tinggi 8 juta 500 pado 5 juta, Piak. Eh? Tinggi, tinggi 8 juta 500. Tapi kalau ka mak jua jawi ko, kalau kayonyo mak jua juo, acak 5 juta lai. Acak 5 juta lai, Piak. Andak betu deh. Ah, bialah 5 juta jo. 5 juta? Yo. Alah 5 juta mah, Pak. Ha. Pitih masuak, ah. Banyak pitih tu mah. Tajua di den beko bapo. Ibo ati den mawi. Ah, malapen kau mah, pi bapo caro lai. Bola mato belum. Kau uncang siapo tadi? Den tak makan deh. Uncang den tadi tingga di ateh oto. Kurang aja. Itulah ka pai lah den kakek. Ka mano lai? Ndak jadi bali jawi ke dah? Uncang den tingga. Uncangnyo tingga-tingga deh. Eh, latak pitih di sinan mah, Piak. Tapi apak kan mambali jawi tadi, uncang ndak lah babaok turun doh. Iyo, tunggu sabanta lu. Ah, tunggu lu, Mak, den kawan apak. Capek. Ndak, den kawan apak, capek manyapu. Jan lamo-lamo anak. Jadi. Beko ndak jadi apak bali jawi den. Apak kabur. Jadi. Ah, den kawan apak. Ah, pitih tadi kan lah kuapo den agiahan ka amak kau, ah? Iyo, 5 juta apak agiahan ka amak den. Ah, tu? Nan 3,5 apak agiahan ka den. Tapi kau bajanji tadi 500 jo apak nyo. Tapi kan kecek amak den 10 juta tadi mah. Apak mintak 8,5. Ha. Tu iyo 3 juta untuak den. Apak rencana apak 5 juta tadinyo. Lah pandai den mangecek ka amak den 5 juta. Berarti kan. Tarimo kasih apak ka den aturan. Berarti gadang bagian kau daripado bagian den. Den alun tantu ka balabo saretu lai. Apak pikia-pikia bana lalu. Lah, oke, oke tu mah. Oke lah, oke kalau begitu. Ah, apo ah? Alah, alah, lah babaok pitih deh. Alah, lah den transfer ya ka anak ko tadi. Alah, alah transfer pitih. Alah. Yo, jawi lah nyo baok. Den tahu 5 juta je nya. Iyo. Ha. Pokok ah, kau ndak kecewa deh. Lai jaleh di kau, deh. Jadi, jadi. Nagian ka Amak 5 juta ko. 5 juta lah. Jan kau potong-potong leh. Iyo. Jan kau potong-potong leh 5 juta tu leh. Oi. 5 juta barasia. Pokok picayolah kau jo inyo, yo. Jadi. Ha. Iyo. Kau japuik lah. Den pulang lai, ah. Yo, yo. Alah, lah nyo transfer. Den pulang lai. Yo. Pai lah lai. Lah, lah gadang ati Amak. Bek, kau japuik pitih ka Beriling tu, kau agian 5 juta tu ka den. Oh, kini ko makan awak pikian lo. Tapi tadi ndak ka makan awak, dah lah dapek pitih 5 juta kini. Ah, itu kau japuik ka Beriling, ka kakan lu ah. Den tunggu di siko ah. Nah, jadi. Ah, nah. Amak tunggu yo, makan lamak awak yo. Jadi. Oke, Amak traktir den yo. Jadi. Rasolah Amak, Amak alah den kicuah. Den agiah pitih ka Amak 5 juta. Tigo satangah untuak den. Den bali HP baru. Amak pilik salamo ko ka den. Asai lah.